Ebi n'ebindi byagambwa omu rukiiko rwa boona nari gyete AGM aha Buisia Sacco ahabw'omurundi gw'ikumi na mushanju. Orukiiko rwashutama aha Hillview Gardens omuri Ibanda. Annual member education was done in all zones omwaka ogwahweire and this enabled members to acquire knowledge, skills and attitudes that enables them to use money effectively by making sound informed financial decisions and practices. Nza ngu in case twaba nitwenda kwehora esente omu those institutions ezikuha esente nka MSL na ba Strawman na n'ezindi ngu tuzeyo. Owaba responsible nka chairman wa board remarks negira ngu turagiireyo ahakuba mukabiika. Ku mwabiikire mwasevinga twazayo esente zikaba nizimara owaabaire naija tukaba tumuheereza sente omu bwire. Okwenda looni omu bwire n'omuntu oku abiikire tarikumugamba ngu ija shaaha mukaaga, ezo eshaaha nozitwariraho. Mwebare munonga okubiika nitubasiimira kimwe ba members na delegates. Alipoota eshomirwe okuja abeebembezi Ishe Sacco tekigaruka nyima. Hati Sacco egi n'emwe omu za Sacco ezirikukozesa sente zaayo ezitarimu kwehora. Ababiiki SACCOs enyingi bagira ngu twakora biliyoni emwe y'amagoba hati puraani ebiri y'okuzigabanamu. This is a good, this is a good strategy, this is a good, this is a good plan. The money that you make, you keep it for yourselves, ebayamba omu kukora projects ezikweyongyeraho. What I'm seeing, this is a glory, glory from the God. And the thanking to the leaders, the chairman, the vision, and the really love of their own. Really, I thank those people who voted, the chairman and the, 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 the body which is leading, for taking Ibanda and the, its people in economist way, financial way, to be well and fine. Thank you very much. N'enki eki orikuza omu nshaha niba ruri nk'orutaro kwonka bo bari kugira orukiiko rurungi bo bari kushomesa abantu abantu mwebare nimwe kushomesibwa hamwe nangwa n'okuba smart. Isya Sacco negira ngu obuheereza obwona nobaasa kubutunga omu mataagi gaabo goona omuri Ibanda, Ishongorero, Kazo, Kinoni na Kitagwenda. Ahabwa TV West ndi Ssenyomo Gideon omuri Ibanda.